să treacă la regimul digital. Dar has already pentru a looked ajuta at aceste persoane under pentru certain a conditions. să So that is a treacă la possibility where the regimul European digital. Union can help. Meine Damen und Herren Journalisten, herzlich willkommen zu unserer Pressekonferenz. Zu Ihrer Information, Sie können hier im Saal heute 22 Arbeitssprachen sprechen und werden auch Verdolmetschung in diese 22 Sprachen hören können. Kepada bapak-bapak dan ibu-ibu wartawan sekalian, sambutan hangat dari kami untuk konferensi pers pada hari ini. Kami informasikan kepada Anda bahwa Anda dapat berbicara dengan 22 bahasa, dan hari ini Anda akan mendengar lebih banyak bahasa. Beim Dolmetschen ist eigentlich das Interessanteste, wirklich in der Kabine zu sitzen, in einer anspruchsvollen Sitzung, wenn wirklich in allen Sprachen gesprochen wird und wenn die Verdolmetschung funktioniert, die Zuhörer reagieren, wenn ein Dialog entsteht. Man muss, um Dolmetscher zu werden, überhaupt nicht zweisprachig sein. Eigentlich sind die Sprachkenntnisse nicht das Entscheidende. Das Wichtige ist, dass man die intellektuelle Kapazität hat fürs Simultandolmetschen, schnell denken kann, mit Multitasking keine Schwierigkeiten hat. Ketika kita menafsirkan sesuatu, hal yang sangat menarik sebenarnya adalah duduk di kabinet saat rapat dan benar-benar diucapkan dalam semua bahasa. Dan ketika menafsirkan suatu karya, audiens akan bereaksi ketika dialog tersebut muncul. Anda tidak harus menjadi seorang juru bahasa yang sebenarnya. Kemampuan bahasa bukanlah yang terpenting. Yang penting bahwa Anda memiliki kemampuan intelektual untuk bisa berpikir cepat dan tidak ada masalah untuk melakukan multitasking. Ich wollte schon immer etwas mit Fremdsprachen machen, beruflich. Und das Dolmetschen schien mir die spannendste Art und Weise zu sein, mit einer Fremdsprache zu arbeiten. Und das hat sich für mich auch bestätigt. Saya selalu ingin melakukan sesuatu dengan bahasa asing secara profesional, dan penerjemahan adalah cara yang paling menarik untuk bekerja dengan bahasa asing. Jeder, der die notwendigen Voraussetzungen mitbringt, also einen BA-Abschluss und dann einen Master im Dolmetschen draufsetzt, kann natürlich Dolmetscher werden. Siapapun yang memiliki persyaratan yang diperlukan seperti gelar sarjana dan master dalam menafsirkan tentu saja dapat menjadi juru bahasa. Um einen Freelance-Test abzulegen oder ein Auswahlverfahren reichen für die deutsche Kabine im Prinzip 2 Sprachen plus Deutsch, obwohl natürlich es besser ist, wenn man schon mit 3 antreten kann. Aber man hat auch die Möglichkeit, im Laufe des Berufslebens weitere Sprachen zu erlernen. Pada prinsipnya, 2 bahasa seperti bahasa Jerman sudah cukup bagi kabin Jerman untuk mengadakan festival. Festival seperti festival perdamaian atau proses seleksi. Meskipun tentu saja lebih baik jika Anda dapat bersaing dengan 3 bahasa sekaligus. Tetapi Anda juga memiliki kesempatan untuk belajar bahasa Spanyol dan lain-lainnya dalam perjalanan kehidupan Anda. Die meisten Dolmetscher sind in den 70er Jahren nach Brüssel gekommen. Und das bedeutet, dass wir auf einen Schlag doch sehr viele ersetzen müssen. Sebagian besar penerjemahan itu datang dari Brussel pada tahun 1970-an. Dan itu berarti bahwa kami harus mengganti banyak hal sekaligus. Ich denke schon, dass es einfach für alle Nationen wichtig ist, dass jeder die Möglichkeit hat, in seiner Muttersprache zu sprechen und in seiner Muttersprache zu hören, damit einfach alle auf demselben Niveau sind. Saya pikir hal itu sangat penting bagi semua negara yang memiliki kesempatan untuk berbicara dalam bahasa ibu mereka dan mendengar dalam bahasa ibu, sehingga setiap orang hanya pada level yang sama. Das Interessante an einer Arbeit in der Kommission ist, dass es für jeden etwas gibt. Derjenige, der viel verreisen möchte, ein Junggeselle vielleicht, der hat die Möglichkeit, viel rumzureisen. Derjenige, der wie ich zum Beispiel Kinder und auch noch kleinere Kinder hat und lieber erstmal zu Hause sein möchte, der muss nicht verreisen. Hal yang menarik tentang bekerja di komisi adalah bahwa ada sesuatu untuk semua orang yang ingin berpergian. Seorang bujangan yang memiliki kesempatan untuk bepergian ke Roma, seseorang yang seperti saya memiliki anak-anak dan bahkan anak-anak yang masih kecil dan yang lebih suka berada di rumah.
Natürlich ist es nicht immer einfach, ein sehr anstrengendes Berufsleben mit Familienleben und 4 Kindern in Einklang zu bringen. Aber gerade hier in Brüssel und in Belgien ist es sehr viel leichter als in Deutschland. Die Institutionen, das Europäische Parlament haben eine Kinderkrippe, es gibt die Europaschulen. Insofern sind die Kinder den ganzen Tag betreut. Tentu saja tidak selalu mudah untuk mendamaikan kehidupan profesional yang sangat menegangkan dengan kehidupan keluarga dan 4 anak. Tetapi, terutama di negara Brussel dan di Belgia jauh lebih mudah daripada di Jerman. Lembaga-lembaga Parlemen Eropa memiliki tempat penitipan anak. Ada seperti sekolah-sekolah Eropa sehingga anak-anak tersebut bisa dirawat di tempat itu sepanjang hari. Man kann als Beamter arbeiten, also fest angestellt, mit einem gesicherten Einkommen oder eben freiberuflich. Anda juga bisa bekerja sebagai pegawai negeri, pegawai tetap, dengan penghasilan yang tetap, atau bahkan sebagai pekerja lepas. Wenn man freiberuflich tätig ist, ist man natürlich Herr seiner eigenen Zeit. Ketika Anda bekerja sebagai freelancer, Anda tentu saja harus mengendalikan waktu Anda sendiri. Ich habe mir mal überlegt, Gesang zu studieren, aber ich muss auch sagen, dass ich wusste, wie schwer eigentlich eine Gesangskarriere sein würde. Und dann habe ich mich dann doch lieber fürs Dolmetschen entschieden und den Gesang bis heute aber als ganz, ganz wichtigen Ausgleich parallel zu meiner beruflichen Tätigkeit beibehalten. Ich bin Dolmetscherin, freiberufliche Dolmetscherin in Brüssel. Ich habe 5 Arbeitssprachen, Englisch, Französisch, Spanisch, Portugiesisch und Griechisch. Dolmetschen ohne irgendein Interesse an anderen Menschen, an anderen Ländern zu studieren, hat meines Erachtens nicht viel Sinn. Man muss neugierig sein, man muss wissen wollen, wie es anderswo funktioniert, wie andere denken, wie andere fühlen. Saya pernah mempertimbangkan untuk belajar menyanyi, tetapi saya juga harus mengatakan bahwa saya tahu betapa sulitnya berkarir dalam menjadi seorang penyanyi. Dan kemudian saya memutuskan untuk melakukan penerjemahan, untuk melakukan menjadi sebagai penerjemah dan terus bernyanyi hingga hari ini. Tetapi sebagai keseimbangan yang sangat penting sejajar dengan aktivitas profesional saya saat ini. Saya merupakan seorang juru bahasa lepas di Brussel. Saya memiliki 5 bahasa dalam bekerja, seperti Inggris, Prancis, Spanyol, dan Portugis dan Yunani. Menurut saya, menafsirkan tanpa minat tidak akan berkembang. Anda harus penasaran dan ada rasa ingin tahu bagaimana cara bekerja di tempat tersebut. Wenn jemand zu mir kommt und mich fragt, was soll ich machen oder was wäre ein guter Beruf, dem würde ich Dolmetschen dann empfehlen, wenn es eben eine kontaktfreudige, redefreudige, ein bisschen extrovertierte Person wäre. Ketika seseorang datang kepada saya dan bertanya apa yang harus dilakukan untuk melakukan pekerjaan yang baik, saya akan merekomendasikan kepadanya untuk melakukan penerjemahan. Karena itu akan menjadikan orang tersebut menjadi orang yang ramah, banyak bicara, dan sedikit ekstrovert. Ich habe immer die wirklich gute Atmosphäre in der deutschen Kabine geschätzt. Man hilft sich untereinander. Es ist immer Freundlichkeit, Hilfsbereitschaft da. Es ist Teamwork beim Dolmetschen. Saya selalu menghargai setiap suasana yang bagus di kabin Jerman. Saling membantu, selalu ada keramahan, kesediaan untuk juga saling membantu. Karena dalam menafsirkan itu merupakan pekerjaan dalam tim. Ich glaube, Dolmetschen ist ein Stressberuf, aber man kann lernen, mit Stress umzugehen. Was ich in Brüssel interessant finde, ist, dass es irrsinnig international ist, dass man die ganzen Sprachen sprechen kann, die man lernt oder die man schon spricht. Kann man immer praktizieren. Und dass es ein Ort ist, der einen mit unheimlich viel Kulturen konfrontiert. Saya pikir bahwa menafsirkan adalah pekerjaan yang penuh tekanan. Tapi Anda bisa belajar mengatasi stres tersebut. Yang menurut saya menarik di Brussel adalah tempat ini sangat internasional, bahwa Anda dapat belajar berbicara dalam semua bahasa. Atau Anda selalu dapat mempraktekkan apa yang sudah Anda ucapkan
dan merupakan tempat yang dihadapkan dengan banyak sekali budaya. Mir gefällt Brüssel unheimlich gut, denn es ist eine Stadt, die nicht zu groß ist, gleichzeitig eine internationale Metropole. Familienleben und Beruf im Einklang zu bringen, funktioniert, glaube ich, nirgends besser als hier, weil man auf sehr viel Verständnis stößt, durch das Statut schon Möglichkeiten hat, bei seinem kranken Kind zu Hause zu bleiben. Saya pribadi menyukai Brussel karena ini adalah kota yang tidak terlalu besar dan pada saat yang sama berfungsi sebagai metropolitan internasional kehidupan keluarga dan pekerjaan. Saya pikir tidak baik daripada di sini, karena Anda dapat menemukan banyak pemahaman di tempat ini. Tur kota memberi Anda kesempatan untuk tinggal di rumah bersama anak Anda. Ich dolmetsche hier im Europäischen Parlament aus dem Englischen, Französischen und Spanischen ins Deutsche. Ich lerne Litauisch und plane auch in 3 bis 4 Jahren aus dem Litauischen zu arbeiten. Als ich mit Litauisch begann, hatte ich keine Ahnung von dem Land. Die Sprache hat es mir von Beginn an angetan. Ich mag Sprachen sehr gern, das ist natürlich nicht nur Beruf, sondern auch Hobby. Aber sie machen sicherlich nicht mein ganzes Leben aus. Ich spiele Banjo. Das ergänzt sich auch sehr gut mit Sprachen. Viele, die gerne Sprachen sprechen und lernen, haben auch ein Gehör für Musik. Di sini saya sebagai seorang penerjemah untuk Parlemen Eropa dari bahasa Inggris, Prancis, dan Spanyol ke dalam bahasa Jerman. Saya sedang belajar bahasa Lituania dan berencana untuk belajar bahasa Lituania dalam 3-4 tahun. Ketika saya memulai bahasa Lituania, saya sebenarnya tidak tahu tentang negara tersebut. Saya tertarik dengan bahasanya sejak awal. Saya sangat suka berbicara. Ini tentu saja bukan hanya pekerjaan tetapi juga hobi saya. Tentu saja tidak memenuhi seluruh hidup saya. Die Tätigkeit des Dolmetschers ist eine sehr anspruchsvolle Tätigkeit. Es muss so sein, dass man wirklich das, was der Redner sagen will, auch 100% vermittelt bekommt. Für uns ist es sehr wichtig, dass Deutsch als die Sprache, die von ungefähr 100 Millionen EU-Bürgern gesprochen wird, auch in den EU-Institutionen ihren angemessenen Platz hat. Es ist für uns in der Europäischen Union unabdingbar, dass wir einen sehr gut funktionierenden Sprachendienst haben und dass der dann entsprechend auch mit hervorragend ausgebildeten, qualifizierten Dolmetschern besetzt ist. Und ich finde es auch richtig, dass diese Mitarbeiter im Sprachendienst gut bezahlt werden, dass die gute Arbeitszeitregelungen haben, denn es ist ein anstrengender Beruf. Dolmetschen ist eine der entscheidenden Tätigkeiten in unserer Arbeit. Wenn wir keine Dolmetscher hätten, dann könnten wir unsere Arbeit hier einstellen. Wir brauchen die Dolmetscher. Ohne Dolmetscher geht's nicht. Dengan belajar banyak bahasa bisa membuat kita banyak bicara dan belajar. Tapi juga seperti telinga yang mendengarkan suatu musik. Pekerjaan juru bahasa adalah pekerjaan yang sangat menuntut. Harus apa yang disampaikan pembicara harus benar-benar tersampaikan 100%. Sangat penting bagi kami bahwa bahasa Jerman digunakan sebagai bahasa sekitar 100 juta warga Uni Eropa. Bahkan di lembaga-lembaga Uni Eropa, sangat penting bagi kami di Uni Eropa bahwa kami memiliki layanan bahasa yang berfungsi dengan baik dan dikelola dengan juru bahasa yang sangat terlatih dan berkualifikasi dan juga berpikir dengan benar bahwa karyawan layanan bahasa ini dibayar dengan baik sehingga mereka bisa mengerjakan sesuatunya dengan lebih baik. Dan pengaturan waktu kerja juga karena ini merupakan pekerjaan yang sangat melelahkan. Menafsirkan adalah salah satu kegiatan terpenting dalam pekerjaan kami. Jika kami tidak memiliki juru bahasa, maka kami dapat menghentikan pekerjaan kami saat ini. Kami membutuhkan juru bahasa. Tanpa juru bahasa itu tidak mungkin terjadi.